Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi hori wan pristeri na ini wan konmakandra di den e kari Society Council of the Americas. Disi na wan business konmakandra. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki difrenti sani de fu du na ini Sranan te wi e taki abra den difrenti business di de, so meki a kan yepi fu tranga a ekonomia fu wi kondre. A e kari ala sma wan switi kon na ini di wani pusu moni na ini prangron tori, gron gudu tori, business nanga toerisme. Ala disi presidenti taki a tapu 21 september di de now baka. Na tapu Clarke Skoro na ini a distrikti Wanica dan 22 september di psa de den bigin fu seti a skoro kon gi en wan nyun fesi. Fu Namku den o seti den kumakoisi kon bika a pistori disi de tranga fanowdu. Den abi a marki fu seti ala den sani disi kon bifo skoro opo den doro. PURP na a programa di e waka nownow de, Paramaribo Rehabilitation Program, fu seti a mama foto fu wi kon taki a kan waka, nyun libi kan de na ini, sma kan e firi switi te yu e go a foto. Moi moi den monumenti di wi abi na owktu wan pisi fu a programa disi. Seti Palmentuin kon na owktu wan pisi fu a programa disi. Nanga seti a fontein kon leki fa un ben sabi en na Valiansplein, so meki a no de wan wasipresi moro gi sma di no abi tanpe. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.